NaMengameli Cyril Ramaphosa uhambisana neludzaba lwekutsi bantfu bakulelive batsenga loko lokukhicitwa kuleli. Mengameli ugcizelele kubaluleka kwekukhicitwa kubuye futsi kutsengwe nemphahla leyentiwa kulelive kute kutfutfuke umnotfo wakuleli njengobe utsikanyetwe yi-COVID-19. The economic damage caused by COVID-19 pandemic has placed even greater demands on our economy to provide employment and livelihood opportunities. The pandemic has both exposed the fragility of global supply chains and revealed the great capacity we have here in South Africa for innovation and adaptation in manufacturing. In the space of just 2 years, through collaboration and out of necessity, we managed to build local production capability in ventilators, hand sanitizers, medical grade face masks, and gloves, as well as vaccines and therapeutic drugs and anesthetics. Lokunye lokudzingidvwa kabanti kule ngcungcuthela ludzaba lwematfuba emsebenti. Imiphumela levele kulucwaningo yekota yesitsatfu yemnyaka wa-2021 ivete kutsi sehlile sibalo sebantfu labacashwako. Ramaphosa utsi umkhicito lowentiwa kulelive usita kakhulu ekukhuliseni sibalo sebantfu labasebentako. We manufacture many of the vehicles that are exported to the rest of the world. The BMW X3, just like the Ford Ranger and the Mercedes Benz C Class, is manufactured and assembled here in South Africa. The employment value chain in this sector is enormous, from the factory to dealerships, the components and spare parts manufacturing, after sales service, mechanics, and sales personnel. Ingcikitsi yalonyaka itsi "Reset, Rebuild and Recover", kukhomba indzima ledlalwa imikhicito leyentiwa kulelive njengoba lokhu kungashintsha simo semnotfo nekutsi futsi kwentiwe tinhlelo letigcizelela kutsi kutsengwa loko lokukhicitwa kulelive. Lengcungcuthela iphela kusasa.